Чӑваш халӑх писателӗ, публицист, поэт тата педагог Анатолий Кипеч 85 ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫула халалласа литература музейӗнче уяв иртрӗ. Унта ҫыравҫӑн тӑванӗсемпе юлташӗсем, ӗҫтешӗсем, вулакансем пуҫтарӑнчӗҫ. 85 ҫул нумай мар, хама эп ывӑннӑ пек туймастӑп, пӗлтерчӗ пире юбиляр. 40 ытла кӗнеке авторӗ паян та ҫырмасӑр пӗр кун та ирттермест. Темисене пурнӑҫ хӑй кӑларса тӑратать тет. Равҫӑ вӑл тарӑнрах пӑхать. Вӑл пӗлесшӗн мӗншӗн ҫам пек пулса иртнӗ, сӑлтавӗ мӗнле. Вара вӑл хӑйӗн хайлавсенче сӑнарсем урлӑ кӑтартса пама тӑрӑшать пурнӑҫа. Искусство те вӑл литература, искусство. Вӑл тӗп искусство тесен те юрать. Мӗншӗн тесессӗн литература вӑл ытти искусствӑсен амӑшӗ тесен те юрать ӑна. Литература пулмасассӑн кино та пулмасть, театр та пулмасть, юрӑ та, балет та, опера та. Ҫыравҫӑн пултарулӑхри ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетсе телей алӑ ҫупса тӑнӑ чух курав йӗркеленӗ музейра. Унта авторӑн тӗрлӗ ҫулта тухнӑ кӗнекисене, сӑн ӳкерчӗкӗсене, документсене курма пулать. Вӗсем Анатолий Кипечӗн нумай енлӗ ӑсталӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Эпӗ яланах калаттӑмччӗ, вот пирӗн юрать Юрий Сементер пур, пирӗн юрать Анатолий Кипеч пур тесе. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӗсем паянхи кун та ҫыракан сӑмах ӑстисем. Ахаль ҫыракан сӑмах ӑстисем мар тата, вӗсем пӗтӗм пурнӑҫ тӑваканнисем. Вот хӑвӑрах шухӑшлӑр-ха, кашни ӗмӗрӗн хӑйӗн ҫавӑн пек паллӑ ҫыннисем пур. Политика тӑваканнисем. Ҫав вӑл иртнӗ ӗмӗре илес пулсан та курӑр-ха, демократи тапхӑрӗ тетпӗр. Аха вӗт-ха, ҫав демократи тапхӑрӗн юхӑмӗн пӗрремӗш юхӑмӗнче пирӗн шӑпах Анатолий Ильич Кипеч та пулнӑ. Анатолий Кипеч Канаш районӗнчи Чулкӑмака ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл воспитани ыйтӑвӗсемпе кӑна 70 ытла ӑслӑлӑх тата методика ӗҫӗ пичетленӗ. Наци ыйтӑвӗсене хускатакан 170 статья хатӗрленӗ. Унӑн сӑввисемпе композиторсем нумай юрӑ хывнӑ. Паллӑраххисем ӗмӗр сакки сарлака, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар тата ыттисем те. Хӑйне евӗрлӗ ҫын, тӗпчевҫӗ, ученый вӑл. Вӑл, калӑпӑр, Геннадий Николаевич Волковпа та тупӑшма пултарать. Иван Яковлевич Яковлев ҫырнисене те тепӗр хут хакласа критиклеме пултарать. Тӗрӗс-и тӗрӗс мар-и вӑл тепӗр япала, анчах та хӑюлӑх ҫитерме ӑс-пуҫ кирлӗ. Ун ӑс-пуҫӗ пур, тӑнӗ пур, вӑл яланах калать. Чи кирли, тет, нумай пурӑнни кирлӗ мар ҫынна, тет, чи кирли ӑс-тӑнпа пурӑнни кирлӗ, тет. Юбилей ячӗпе саламлакансен йышӗнче цифра аталанӑвӗн министрӗ Кристина Майнина пулчӗ. Вӑл ҫыравҫӑн пултарулӑхӗпе кӑсӑкланнине пӗлтерчӗ, малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӑй-хал сунчӗ. Уява Канаш районӗнчен килнӗ Ҫӑлкуҫ тата Хӗлхем ушкӑнсем илем кӳчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Игорь Ульянов.